En este video vamos a ver cómo se obtiene la derivación implícita usando la regla de la cadena. Entonces, en Matemáticas 1 se vio que se puede calcular la derivada implícita si y es una variable que depende de x y tenemos la función, una función que depende de x y está igualada a 0. Entonces, usando esta fórmula que aparece en algunos formularios, la derivada de y respecto de x implícita es menos la derivada parcial de f respecto de x entre la derivada parcial de f respecto de y. Entonces, usando la regla de cadena vamos a obtener esa fórmula. Entonces, en un inicio tenemos que tenemos dos variables x e y, pero hay que tener en cuenta que y depende de x. Y tenemos una función que depende de x y, y esta función está igualada a 0. Pero como sabemos que x es la variable independiente e y depende de x, que va a ser la variable dependiente, entonces en realidad f solamente depende de la función x. Entonces, tenemos el diagrama de la regla de la cadena es el siguiente. Entonces, tenemos nuestra función x, que depende de dos variables, que es de la variable x y, pero y depende de x, y bueno, y es obvio que x depende de x. Entonces, haciendo la regla, utilizando la fórmula de la regla de la cadena, entonces se puede calcular la derivada de f respecto de x, porque solamente f depende de x, como la parcial de f respecto de x por la derivada de x respecto de x, que es el que tenemos al seguir este camino, más la parcial de f respecto de y por la derivada de y respecto de x, que es la que obtenemos si seguimos este camino. Y además sabemos que f, entonces estamos obteniendo la derivada de este lado, pero está igualada a 0. Entonces esto, como f es igual a 0, entonces su derivada tiene que ser igual a la derivada de 0. Entonces la derivada de f respecto de x tiene que ser igual a 0. Entonces la ecuación que tenemos aquí, esto es igual a 0. Y solamente podemos calcular una derivada explícitamente, que es esta. Porque la derivada de x respecto de x, que es la derivada de la función identidad, esto es 1. Por lo tanto, nos queda la ecuación la parcial de f respecto de x por 1, que ese 1 ya no lo voy a escribir, más la parcial de f respecto de y por la derivada de y respecto de x. Esto es igual a 0. Y entonces, si despejamos quién es la derivada de y respecto de x, pues obtenemos la fórmula que teníamos anteriormente. La parcial de f respecto de x que estaba sumando pasa restando, y la parcial de f respecto a y que estaba multiplicando, pues va a quedar dividiendo. Entonces, ese es el origen de esa fórmula, y podemos aplicar esta misma fórmula. Si ven, la única relación que tenemos es que la variable dependiente, su parcial va a estar abajo, y la variable independiente, su parcial va a estar arriba. Entonces, esta fórmula también la podemos aplicar en varias variables. Por ejemplo, si tenemos una función que depende de x, y y z igualada a 0, pero z depende tanto de x como de y, entonces aplicando la fórmula, z va a ocupar el papel de la y x, el papel de la x tanto lo va a ocupar x como y. Por lo tanto, podemos calcular la parcial de f respecto de x, nos va a quedar como menos la parcial de f respecto de x entre la parcial de f respecto de y. De z, perdón. Y la parcial de f respecto de y nos va a quedar menos la parcial de f respecto de y entre la parcial de f respecto de z. Entonces ya de manera directa, usando esta fórmula, se puede obtener la derivada implícita. Y todo viene por la regla.